Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 50 рымза 24 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭеит Аимҳәаду аҿагылара жәларбжьаратәи амш. Аԥсны афырхацәа Инга Габниаԥҳаи Алмасхан Чыгәбеи 50 шықәса рхыҵуазаарын рыԥсы ҭаны рыуаажәлар ирылагылазҭгьы. Ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа ахантәаҩы Азарет Аиба. Аконцерттә зал Крокус Сити Холл аҿы иҟалаз атеракт хаҭала иалахәыз ԥшьҩык ырбаандаҩуп. Москва Басмантәи аӡбарҭаҿы аусеилыргара мҩаԥысит. Уи ажурналистцәа аладмырхәӡеит. Атеракт ҟалеит 50 рымза 22 рзы. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла 153-ҩык ҭахеит, 182 инареиҳаны ахәрақәа роуеит. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭахь 50 рымза 22 раахыс иара иахьагьы иҭахаз ргәаладыршәарц ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵоит атәыла ауааԥсыра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Урыстәыла аекономикатә ҿиараҿынтә ҳтәыла иаҭааз аделегациа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ҳазну ашықәс азы аинвестициатә программеи аекономика Урыстәылантә иаиуа ацхыраареи аиҳабыра бжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәеи. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала амузыкатә ҟазара аҿиараҿы рлагалазы зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр абжьы арежиссиор Ҭемыр Анатоли-иԥа Агрба, артистцәа Џьынџьал Гарри Џьафар-иԥа, Ҭаниа Розита Амиран-иԥҳа. Иара убасгьы ахәыҷтәы хореографиатә ҟазара аҿиараҿы рлагалазы Аԥсны Ахада иусԥҟала зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа рыхҵоуп ахәыҷтәы ансамбль «Афырҭын» ахореограф Барцыц Алиас Иури-иԥеи ансамбль анапхгаҩи Қриа Мураҭ Гулик-иԥеи. Амузыкатә ҟазара аҿиараҿы илагалеибаҩ хаҵәи рзы аҳәынҭқарратә камертә оркестр амузыкант Гребенников Леонид Георги-иԥа зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ианашьоуп. Иара убасгьы зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа рыхҵоуп Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа апрофессор, Попов ихьӡ зху ахортә ҟазара академиа акамертә хор анапхгаҩы Соловиов Александр Владислав-иԥа. Зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ иҭоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр «Алашара» ақәыргылаҩы Чамагәуа Родион Џьумбер-иԥа. Џьырхәа ақыҭа иалиааз Аԥсны афырхацәа Инга Габниаԥҳаи Алмасхан Чыгәбеи 50 шықәса рхыҵуазаарын, иахьа дара рыԥсы ҭаны рыуаажәлар ирылагылазҭгьы. Дара ирызкыз агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит рқыҭа гәакьа Џьырхәа абжьаратә школ аҿы. Уи иалахәын аибашьра аветеранцәа, анхацәа, аҭынхацәа, араион анапхгара, асасцәа. Аԥсны афырхацәа знысыз аибашьратә мҩа ргәаладыршәеит. Официалтә хәҭа иалагаанӡа Џьырхәа арҵеицәа рбаҟа амҵан ихырхәан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рымчрала, уи иалагаанӡа ашкол аҩналарҭаҿы афырхацәа зааӡаз «Анацәа» ҳәа зыхьӡу афотоцәыргақәҵа еиҿкаан. Асасцәа уи ахәаԥшра алшара рыман. Ас еиԥш ахәылԥаз амҩаԥгара акраҵанакуеит, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Ирдыруазароуп иахьа иҳамоу ахақәиҭра аагаразы зхы иамеигӡакәа зыԥсадгьыл зыхьчаз афырхацәа рыхьӡқәа ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Дифа Габниаԥҳа. 1990 шықәса азыҳәаны ашкол аҿы зҵара хыркәшаны аԥсҭазаара ду ахь зшьаҿа ихызгаз Инга аҳақьымра аҽазыҟаҵара даҿын, Алмысхан иакәзар, амашьына рныҟәцара дҭалеит, аха рҩыџьагьы ргәыхәтәы ахьӡара изахьымӡеит, иалагеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра 1992 шықәса рзыҳәаны. Аибашьра ианалага, раԥхьаӡатәи амшқәа инадыркны, абџьар кны зыжәлар ирывагылаз иреиуоуп Ингагьы Алмысхангьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, 240-ҩык инарзынаԥшуа Џьырхәа арҵеицәа абџьар шьҭырхит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан 17-19 шықәса зхыҵуаз Инга Габниаԥҳаи Алмысхан Чыгәбеи. Инга лакәзар, аибашьра адәаҿы гәымшәарыла лхы аалырԥшуан, еиҳа аибашьра ахьеилашуаз аҭыԥқәа рҿы лашьцәа дрывагылан. Лара леиԥш абџьар шьҭихит лаб, лаҳәшьа, лашьа. Лашьа Руслан марттәи ажәылараан хабарда дыбжьаӡит. Инга иаалырԥшуаз агәымшәареи агәаӷьреи краҵанакуан аибашьцәа рзы. Лара дҭахоит 1993 шықәса рзы Шрома ахақәиҭтәраан, 20 шықәса дшырҭагылаз. Инга аибашьра ҳәаа аҿы дыҟан, лҽылԥсахит, еиҳа лыҽлырӷәӷәеит, иҭахаз зегьы ршьа лтәуп ҳәа лҿыҵакын еснагь. Аҩны иаанхаз лан лгәы далан, лхала дрыцҳашьоит лҳәалон. Аӡӷаб ҭынч зыбжьы ҭганы имцәажәацыз аибашьра даӡрыжәит, дарӷәӷәеит, илылымшозгьы лылшаратә ҟанаҵеит. Аибашьцәа лыласреи лыӷәӷәареи рзы кнопка ҳәа ахьӡ ҷыда лырҭеит. Алмысхан Чыгәба иакәзар, аиааира амш дахьӡеит, аха уи ашьҭахь Аԥсны аҳәаақәа хьчатәын. Убраҟа имаҵуратә уалԥшьа анагӡараан дагьҭахеит. Аибашьра аналагоз Алмысхан 17 шықәса ракәын ихыҵуаз, арратә маҵзура дахымсӡацызт, аха иԥсадгьыл ахьчара шиуалыз дырны абџьар шьҭихит. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны Алмысхан игәыла Мықәба Ҷыҷыкәа игәыԥ далаланы Мраҭашәаратәи афронт аҿы деибашьуан. Гагра ахақәиҭтәратә асанаториа Солнечный азааигәара иҟалоит аибашьра ӷәӷәа. Аӷацәа рганахьалагьы имаҷымкәа иҭахоит, аха аԥсуаа рганахьалагьы иҟалоит аԥсҭбарақәа. Убас аԥра ӷәӷәаны иоуеит акомандир Мықәба Ҷыҷыкәа. Алмысхан икомандир амца шыра дылганы, иахәҭаз ацхыраара иҭаны, нас уи иабџьар аанкыланы Ԥсоу аҳәаа аҿынӡа днеиуеит. Ашкол хәыҷқәа ҭакԥхықәрала иазнеит еиҿкааз аусмҩаԥгатә, афырхацәа рҭоурыхқәа ирзааҭгылеит, ирзыркит ажәеинраалақәеи ашәақәеи. Ингеи Алмысхани ргәымшәареи рыгәаӷьреи ргәаладыршәон аибашьра адәаҿы ирыцыз рҩызцәа. Инга ахы дазцон, ирхәуаз ҳашьцәа ргәы ҟалҵон, рыхәрақәа аҿалҳәон, аха убри аан ҩныҵҟала дызбылуаз ахьаа аӡәгьы илырбомызт, рҳәон дара. Лыӡбахә сарҳәеит, абри аӡӷаб хәыҷы даара аџьабаа лбеит ахәцәа ралгараҿы ҳәа дысдырбан, даҭысхуан. Лыхьӡ, лыжәла, шаҟа шықәса бхыҵуеи ҳәа слазҵаан, 19 шықәса схыҵуеит, лҳәеит. Убри нахыс дахьызбозаалак, есымша даҭысхыр, слацәажәар сҭахын. Араҟа ижәбоит лара лҭахара маҷк шагыз, даҭысхырц салагеит, избанзар избон шаҟа енергиа лымаз, шаҟа дыццакыз, шаҟа ацхыраара ҟалҵоз збон азыҳәан, слацәажәап, дҭысхып ҳәа салагеит, аха илуамызт, абри дыҩны дахьцо, сара сыҩуа слышьҭоуп, акамера сыман. Лара дҭысхыр ҳәа дшәаны дсыцәыбналеит. Сааҭқәак рышьҭахь дышьны дылбааргеит, уаҟа акадрқәа жәбо. 1994 шықәсазы Гәдоуҭа амузеи анааҳарты, аҽныҵәҟьа инаркны лаб Гьаргь амузеи даҭаауан. Убри иуазқәеи ихьаақәеи зегь сыбла ихгылоуп. Дгәаҟуан, дуазыруан. Абри патреҭ сыҩны имаз зегьы еидкыланы илеигеит. Убас сеиҳәеит, ҳаӡбахә зҳәо аӡәгьы ыҟаӡам. Сара стәы акәӡам исҳәар исҭаху ҳәа сеиҳәеит, исҳәар исҭаху заҵә иан зшьапы ыдҵаз сыҷкәын заҵә Руслан иоуп, иҳәеит. Инга дцәажәон, лыгәҭыхагьы лҳәон, лхьаагьы лҳәон, илгәамԥхозгьы салҳәон, ахагьы ҿиҭӡомызт, иҳәеит. Иара Леон иорден анирҭа, убри убасҟак дгәырӷьеит, абри игәы иҵакны иманы днеины абри амузеи аҩныҵҟа дыҩнагылан дҵәыуон. Дызнысыз амҩагьы мыцхәӡам, икьаҿын, аха убри акьаҿра иалагӡаны аума аалырԥшит. Ҳашьцәа ҳаиқәлырхеит, ҳлыхьчеит, ҳалбеит. Данцозгьы убра идтәалаз ахы иҳаахоз акәхап, аԥҽыха лара лхахьы илгеит. Абарҭ ҳрыхәаԥшны, абарҭ рҩызцәа, ҳаҳәшьцәа ҳаԥхьа игылаз, угәы иаҭаԥаран ианыҟоу аамҭагьы аныҟалоз, дара ҳрыхәаԥшны, ҳарҿыԥшны ҳхьаҵуамызт. Лхашҭра ҳацәмыӡааит. Алмысхан Чыгәба дшқәыԥшыз аџьа ибон, зегь раԥхьа дгылан, акы дацәшәомызт рҳәоит дыздыруаз. Абарҭ ахәыҷқәа ҳа ҳзыркылаӡомызт. Ҳбаталион аҿы иҟан ақәрақәа змаз ирацәаны, урҭ кәаԥк ржон, акы иаҿын, аха арҭ ахәыҷқәа узыркыло иаӡамызт. Кәыли, Кәыли ҳәа акәын изаҳәаз. Шрома убас ихы иаарԥшуан, ақырҭцәа БМП-ла, танкла иаауан, БМП ҭаирхоит. Ихҭаирхо БМП аҷкәынцәа ихреихҵәаз, уа дыҟан Арӡынба ҷкәынак, даҽаӡәгьы рызегьы иакәымзар, еиҭа ԥыҭҩык ҳаҭқәа рҭахон. Аҩыза ицхыраара мап ацәызымкуаз, аҩыза изызхызымшаҭоз, ҳҩызцәа, ҳакласс аԥхьагылаҩцәа Габниа Ингеи Чыгәба Алмасхани. Раԥхьаҟатәи рԥеиԥш, дара изырҭахыз еиԥш изыҟамлеит. Аԥсны арыцҳара ду иҭагылеит, иалагеит аибашьра. Иалшозма нас арҭ реиԥш иҟаз аҵеицәа Аԥсны ахьчараз имгылар? Инга медеиҳәшьаҵас днагылеит, даангылозма Алмасхангьы? Уигьы иашьцәа днарывагылеит. Рыԥсадгьыл фырхаҵарала рхы ақәырҵеит. Агәалашәаратә хәылԥазаҿы ирацәан ақәгыларақәа. Агәаларшәарақәа иргәыланахало рҩызцәа ирыхцәажәон. Ирҳәон урҭ наунагӡа рыхьӡ хьтәы нбанла Аԥсны аҭоурых ишынхалаз. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 24 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭеит Аимҳәа ду аҿагылара жәларбжьаратәи амш. Азгәаҭара хацыркын 1982 шықәса рзы адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара ахеилак аӡбамҭала. Ҳтәылаҿы аус ауеит Аимҳәа ду аҿагыларазы ареспублика диспансер. Иахьазы уаҟа заҟаҩы аҽыхәышәтәра иахысуа, насгьы адиспансер аусура зеиԥшроу ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿ. Адунеи аҿы ирацәоуп ачымазарақәа. Ачымазара бзиа ыҟам, аха ишырҳәо еиԥш, хәшәамазара ауаҩы дагом. Хаҭала аимҳәа ду иахьа ушьҭа ирхәышәтәуеит. Иара инфекциатә чмазароуп, еиҳаракгьы ааха знаҭо арԥҳақәа роуп. Уи инаҷыдангьы абаҩқәа, ауаҩы ицәеижь, илақәа, инервтә система. Аимҳәа ду ауаҩы ихьыр ҟалоит ҳауала данеимҳәо, данеимсо, аԥсшәа ибыҳәараан, ари ачымазара змоу иикыз амаҭәақәа рҟынтәи. Ачымазара аҿагыларазы ареспублика диспансер аҿы иахьазы ишьҭоуп 18-ҩык. Урҭ рахьтә 51-ҩык аҩны рҽырхәышәтәуеит. Бжьаратәла ишьҭоу рықәра ҳахәаԥшуазар, ауаҩы ишықәс аҽеиҿамҭа иҭагылоуп. Ишьҭақәа, нас, хәыҷык имчны иҟақәагьы ыҟоуп. Егьыс хар амаӡам, зегьы ахәшәқәа роуеит ишахәҭоу, ирыдыркылоит. Апитание ҳамоуп, хынтә мшк, хынтәк рҿарҵоит. Ҳҿы ишьҭоуп, нас, ауаҩы иԥырхагамхо аҟынӡа ианнеилак, нас дара ииасуеит амбулаторный пунктқәа рахь, уа, нас, аврачцәа ҳтәқәа ҩымчыбжьак ахь, знык ахь раионк ахь иныҟәоит. Ахәшәқәа рганахьала иаҭаху зегьы, нас, иара аҿкы чымазаратәы иаҭаху зегьы ҳамоуп. Ҳара иҳауеит Министерство здравоохранения аҟынтәи, иҳамоуп апрограмма, абри нас атуберкулиоз ҿагыларатәы апрограмма иҳамоу, убраҟа нас иҳауеит ахәшәқәа. Хәыда-ԥсадоума зегьы шыҟоу? Хәыда-ԥсадоуп ара зегьы, лабораториоума, рентгенума, нас алечениегьы зегьы хәыда-ԥсадоуп. Симптомс иамоу убри ауп, нас, ашоура. 37, абас рҟынӡа иҟоуп, нас ауаҩы нас аԥхӡы илҵуеит, амцәарақәа. Иахьатәиала ахәыҷқәа шьҭаӡам, егьаҭахӡам ара ишьҭаларҭа ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа ус апрофилактика ҳасабла ҳәа нас, сынтәатәила аӡә дыҟоуп, ҵыԥхгьы усшәа акы аан, ас астационар ааны ҳзышьҭаӡам. Зыӡбахә ҳамоу адиспансер аҿы иҟоуп арентген уада, уи амаруга иагқәа ахьыҟоу азы ирыдыркыло астационар аҟны ишьҭоу ачымазцәа рымацара роуп. Ибзианы еиҿкаауп зҽызыхәшәтәуа рзы аԥсшьарҭатә уадагьы. Ателербага иахәаԥшны жәақәак ахьеибырҳәаша аҭыԥ аԥҵоуп. Аамҭа анрымоу адәахьгьы идәылҵуеит, аҳауа рҿадырсуеит, амала рыҩналарҭақәа хазуп еибамҟьашьырц азы. Аимҳәа ачымазара аҽашоит иаарту иарку аформала. Ачымазаҩ шаҟа ирласны ихго аимҳәа ду, аҳақьымцәа ирырҭо ахәшәқәа ицәеижь ишаныруа иабзоуроуп. Зегьы иреиҵоу фымз, зегьы иреиҳау жәаамза иадхалоит ихәышәтәра. Адиспансер аколлектив шьақәгылоуп 96-ҩык рҿынӡа, аҟәшақәа хәба ыҟоуп, аҭыԥан иаԥҵоуп ахатә лабораториа. Аимҳәа ду зырҿио ачымазара ҿкы, абактериа аԥшаара руалуп. Ачымазаҩцәа ранализқәа амш иалагӡаны аҭак роуеит, адиспансер убасгьы иамоуп ахатә аԥҭека. Ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра еиқәнаршәоит. Асааҭ 10 рзын аусура ҳалагоит, асааҭ 4 рыбжанӡа аус ҳауеит. Абольница аҩныҵҟоуп абарҭ ахәшәқәа зегьы ахьраҳҭо. Ахәшәқәа зегьы Минздрав аҟынтә иаҳзааргоит. Ишәыгу-ишыбзоу сиа ҟаҵаны ирышәҭома? Ааи, азаиавкақәа раҳҭоит, азаиавка анраҳҭалакгьы дара иҳарҭоит. Иаҳҭаху ахәшәқәа аврачцәеи ҳареи азаиавка ҟаҳҵоит, нас ҳцаны иааҳгоит. Уажәазы адиспансер аҿы ишьҭоу рахьынтә ҩыџьа ибааԥсны ачымазара рхыргоит. Иҟалахьеит убасгьы ачымазцәа ҩынтә-хынтә ахәышәтәырҭа ианҭашәогьы, избанзар, амҩабжа ишнеиуа аҽыхәышәтәра мап ацәыркуеит. Уи акәша-мыкәша иҟоу ауааԥсыра рзыҳәан ишәарҭоуп. Иахьазын ачымазцәа ҳамоуп 18-ҩык, рыжәааҩык еихагыла-еихагыла цыԥхьаӡа, дасу иахьихәҭоу еизшаны ишьҭоуп. Ажьымҭан игылоит, нас ишахәҭоу еиԥш ирыдыркылоит иахәҭоу апроцедурақәа, уи ашьҭахь акрыфара, нас ахәшәыжәра, нас рхы еиқәиҭуп, анахь-арахь иныҟәоит. рыԥсы ршьоит, изҭаху дықәиан дыцәоит, изҭахым адәахьы ддәылҵуеит, аҳауа цқьа ирфоит, абрахь аҩада ихалоит, аҳауа бзиоуп ҳәа. Шьыбжьон нас акрыфара анаало илбаауеит. Есышықәса миллионла ауааԥсыра аимҳәа ду ачымазара рыхьуеит, уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Убри инамаданы ауп адунеи зегьы аҿы абар 42 шықәса жәларбжьаратәи аимҳәа ду аҿагылара амш зазгәарҭогьы. Нала Чхинџьариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 80 шықәса ихыҵит Аԥсны аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа ахантәаҩы, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеран, афорум Аидгылара алахәыла, Аԥсны Жәлар Џьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Азареҭ Алықьса-иԥа Аиба. Шәахьоуп, Азареҭ Алықьса-иԥа иира амш азгәеиҭоит, ари арыцхә азгьы аусураҿ дыҟоуп. Изыҟалома даҽакала унапы иану ҭакԥхықәрала уаназнеиуа? Иахьа шәгәалаҟазаара зеиԥшроузеи ҳәа ҳаниазҵаа, аҭак ҟаҵо, аусура усуроуп, аха сҭаацәа акырӡа срылагәырӷьоит, убри азы сгәалаҟазаарагьы бзиоуп шьыжьнаҵы ҳәа азгәеиҭеит аиубилиар. Ҷыгәда соуп иахьа, сформа соуп, даара сгәырӷьоит. Аусура усуроуп. Аха зегь иреиҳау аҭаҳцәа роуп. 12 моҭацә сымоуп, моҭашь-моҭашь сымоуп. Абас сыҟоуп. Сара ахәыҷқәа сааӡеит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит. Изааӡаз лалоуп. Избан акәзар, ахархәаратә операциаҿы ус анызуаз, асааҭ 5 рзы ҳгыланы ҳцон Нарманиа Важа Хәыта-иԥеи сареи, уаха асааҭ 12 рзы ҳгьежьуан, 11 шықәса. Уа ус зуит. Азареҭ Аиба акыр шықәса аус ицзухьоу иуаҩратә ҟазшьақәа ирзааҭгыло ирҳәоит, иахьаҭаху аҟәымшәышәра, иахьаҭаху аџьбара шааирԥшуа. Иҟазшьа ҟәымшәышәӡа иахьаҭаху, иахьаҭаху илеишәа рцәгьара, ус иара даныҷкәыназ аахыс, агәамҵра ҟаиҵаӡом. Акы зуидгылт ҳәа, мап, акышьа издырӡом. Амала, уивакьакьар, дужьот ҳәа уалагар, уҽырԥагьашәа уизнеир, усҟан ирхааны, уҭаԥааны уиртәон, дыџьбароуп ихаҭаху. Ауаҩы аиҳабы ус дыҟазароуп, аҭаҳцәа рҟынгьы ус дыҟазароуп. Ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы инарыгӡаз аусқәа дырзааҭгылеит Азареҭ Аиба. Ихамырԥаӡакәа быжь-аизара дуқәа быжьба мҩаԥаагахьеит. Хазы ахәҳахәҭра хархәаратә операциаҿы, аконференциа ду, уигьы аизара дууп, имҩаԥазгахьан. 70 дәқьанқәа дсыргылеит Аԥсны. Ахәҳахәҭра центрқәа хԥа-ԥшьба сыргылеит, аԥсуа џьыка ҟәланырхәа исыргылеит. Убыржәы унеир, иҟәыбасаны, Гәдоуҭа аибашьра ыҟазшәа, иӷәыхны, изеиԥшроу узымдыруа, убри аргыларазы сара исхархыз, Қарҭ аашшит, обком аҿы исыԥхьеит, иҟоумҵан рҳәеит, зегь акоуп аԥсуа џьыка ҟасҵеит. 1000 тонн ауҳашьҭырҭа. Саарыкәхшоуп, иҭабуп ҳәа рысҳәо сколлегацәа зегьы аӷба еиԥш сывагылоуп. Аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Азареҭ Аиба диит 1944 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан. Ашкол даналга дҭалоит Ростовтәи афинанс-економикатә институт, анаҩс арра дцоит. Уаантәи даныхынҳә иҵара иациҵоит аҵараиурҭаҿы, аха ахьӡ ԥсахын жәлар рқыҭанхамҩа аинститут ҳәа. Уаҟа иҵара анхиркәша, еиуеиԥшым амаҵзурақәа рҿы аус иуан. 1970 шықәса рзы Аԥсныҟа дгьежьуеит. Изанааҭ ала аамҭак азы аус иуан аҳәынҭқарратә банк аҿы, убасгьы аус иухьан Аҟәатәи афизика-техникатә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩс. 1990 шықәса раахыс ахеидкылақәа рус инапы алакуп, ахырхарҭақәеи ахьӡи рҽырыԥсаххьоугьы. Сара слахәархәаны иҭабуп ҳәа расҳәоит аџьажәлар, азанааҭ еидгыла иалоу. Абасҟаара шықәса, напеинҟьаралагьы саналырхуазгьы аизара дуқәа быжьба рҿы. Сара сызҿу ус бзиа избоит, сахьыҟазаалак. Ус рҳәоит урысшәала, хороший почерк оставляла. Сыҩымҭа ихаблак иаансыжьит, аԥшьбатәи 54 шықәса ҵуеит Аԥсны саан ус зуеижьҭеи. Џьа усура салагеит Аԥснытәи абанк аҿы, сара сзанааҭ ала. Слыдылкылоит Лилиа Дагәыжә-иԥҳа Бганба, Чхеиӡе усҟан ԥсаҭа бзиа, Амҷаара ҳәшьаԥа ассир аиҳабыс дҳаман. Азареҭ Алықьса-иԥа Аиба амилаҭ хақәиҭратә қәԥарада ветерануп, афорум аидгылара далахәын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан атәылахьчара аминистрра арезервтә полк авзвод командаҟаҵаҩс дыҟан. Ҳақәра злаҟаз ала сара 47 шықәса схыҵуан, иара 48 дырҭысхьан, ҩышықәса ҳабжьоуп, нас излаҳәоз ала, ҳабашьҭахәа ҳамҳәеи, ани Гәдоуҭа ҳазегьы ҳаннеиз, ауааԥсы, абра шәыҟазар, резервный полк аҟны ҳаан, авзвод, нас еиҿкааны, 30-ҩык рҟны, абра ҳаицыҟан, иара еиҳабыс дҟаҳҵаны, убра, нас, аҳәаақәагьы хьчо, егьи, нас, аидарақәагьы анҳарҳәоз ыҟан, авагонқәа анақәҳҵоз, егьи абас, нас абџьаргьы афронт ашҟа ишьҭоу, егьи абас ҳаицын. Аибашьра ианалга ашьҭахь қәҿырала 27 рзы аҟәаҭа дырцәон, ҳара аҩбатәи ешелонла ҳауан, 28 рзы ҳара Аҟәа ҳааит. Арҭ аҷкәынцәа рызегьы иҭарцәуа, аҳәаа ашҟа имцози, аԥхьагылацәа, ҳара ара обиектқәагьы ара иаҭахымзи, ара авоинская частьқәа, убри анхьчогьы абас, ҩымз-хымз раҟара ус ҳаан. Ҳажәлар агәаҟра дуӡӡа иҭысит. Аҷкәынцәа ссирцәа ҳцәҭахеит, рхаҭыԥан иҳаргыло аҵеицәа ҳааӡароуп, ргәыбзиа, рхыбзиа аҭаҳцәара иалалароуп. Ҳара ҳмаҷроуп абри агәаҟра зегьы, ҳгәаҟра зегьы изхҟьо. Миллионк аҟара ҳаҟазҭгьы аӡә ҳааигәарагьы дааиӡомызт. Ҳара ҳмаҷра азҳарҳароуп. Ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа Урыстәыла ақалақьқәеи Аԥсни рыбжьара аимадара арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥнагоит иааиԥмырҟьаӡакәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь азы амш уиаҟара уақәгәыӷыртә иҟам. Аҩаша, ахаша, асабша ақәа леиуеит, идыдуеит, анаҟә хылоит, ашьхарахь асы леиуеит. Уахынла 3, 8, ҽынла 10, 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.